seg usebdad n Matoub Lounès, ad fell-as yaɛfu yerḥem, di taddart n At Ɛebbas, di tɣiwant n At Wasif. Azul fell-akent, azul fell-awen, atmaten tiyessetmatin i ɣ-d-ittwalin lawan-a. Yid-neɣ inebgi lḥerma, amusnaw-nneɣ d umedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Rabeḥ Ḥemma, ɣer lǧiha tayeffust-nni-ines d gma-tneɣ Ayt Muḥemmed Meṣṭafa si taddart n Tqiccurt, ɣer lǧiha tazelmaḍt d gma-tneɣ Xlifa, mmi-s n gma-s n Dda Rabeḥ. Ɣer tazwara ad k-meslay i Dda Rabeḥ, ansuf yes-k a Dda Rabeḥ, azul fell-ak. Ad nfaṛes tagnit ilmend n twaɣit-agi yellan, d leḥzen-agi yellan deg At Wasif, i wakken ad d-nmeslay, ad aɣ-d-tawiḍ yiwen usefru, ad yali di lxaṭer n twaculin-agi kulli, d wigad yemmuten, twaculin-nsen. Azul fell-ak a Dda Rabeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid, am kul tikkelt, walakin abrid-a nemlal di tegnit qerriḥen. Teẓriḍ iḍelli nebda-d tadwilt-agi nekk yid-k. Mbeɛd iwet ugeffur, ur nezmir akk ad nkemmel, leḥzen. Tura nekkini, mi ɛeddiɣ ttaliɣ-d ula At Ɛebbas mkul ṣṣbeḥ akkagi, ɛeddiɣ ttawḍeɣ-d ur turnayen Lḥaǧ Saɛidi d as-qqaren. Ttafeɣ-d dinna Malik At Ɛli Saɛidi, Allah yerḥmu. Ad fell-as yaɛfu yerḥem. Malik. Ih, mkul ma d-ɛeddiɣ, ḥebseɣ ɣur-s, nhedder akka, as-iniɣ ameslay, ay d-ini ameslay, nettqeṣṣir akkagi cwiya. Walakin sliɣ mi d-uli, walaɣ ulac Malik, anga yella Malik, ufiɣ-d amkan d lxali. Yuɣal nna asekkireɣ taṣebḥit la ttruɣ, ufiɣ-d amkan d lxali. D yiwen umkan anga s-ḥekkuɣ, dinna kan ay nettɣimi, ihebbu lebḥer i wul-iw, mi ẓriɣ yefna dayenni. Yemmut weḥbib dayenni, mi walaɣ agraw yeččur, isaḥ yeẓra-w d imeṭṭi, mi d-ɛeḍmen medden lujur, yuɣal usadel i yimi, tɣebbneɣ ḥebsen lehdur. Deg uxxam yeɣli-d ṭṭlam, yemmut yeǧǧa-d lweswas. A Rebbi, nessaram d tigerfet n Yesus, ad aɣ-d-ifk ṣṣber yeqwan, nurǧa ad aɣ-d-yaɣ afus. Saɛid, asefru-agi nniḍen daɣen atan bdiɣ-t, walakin ibluki lmux-iw, ncallah ad t-id-ssufɣeɣ, axaṭer d ayenni iɣleb-aɣ leḥzen. Fehmeḍ, iɣleb-aɣ leḥzen, alors, ula d wagi, atan kmasiɣ-t di Tizi Wezzu, qqim akka weḥd-i, ad nettweḥḥid Rebbi. Nniɣ-as a Yidir, lexbar siweḍ-it i yemma ɛzizen fell-i. Teɣder-iyi ddunit, di lebḥer, di lemwaji. Ad am-d-ifk Rebbi talwit, i wakken ad tṣebreḍ. Yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Ad k-yaɛfu Rebbi. D akka, waki d tazwara usefru d amaynut ara d-isewjed Dda Rabeḥ ɣef twaɣit-agi yeḍran dagi deg At Wasif, ɣef widak yemmuten, ɣef widak iruḥen, ɣef Yidir i d-yeqqimen. Meṣṭafa, d acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ keččini di tedyant-agi? Lɛeslama-k. Allah yesselmek. Di tazwara, d'abord, ad k-necker keččini ɣef leqdic-ik i txeddmeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Leqdic d ameqqran. Lawan ad k-necker, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Arrac-agi, wigad-agi mmuten, fell-asen yaɛfu Rebbi. Yas-d Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, yas-d Rebbi lajer i imawlan-nsen. Wigad-agi, ncallah, aql-i la l'espoir, les disparus-agi, ncallah ad d-uɣalen salmin ɣanmin s imawlan-nsen. Ncallah ya Rebbi. Ad ak-id-iqedder Rebbi daɣen, ncallah, ad fell-asen yaɛfu. Mreḥba s wayen d-yettak Rebbi. Wayen d-yettak Sidi Rebbi. Fell-asen yaɛfu Rebbi. Teslam. Ṣṣber Rebbi imawlan-nsen, ncallah. Tanemmirt-ik. Teslam di Meṣṭafa Ayt Muḥemmed si taddart n Tqiccurt di tɣiwant n At Wasif. Waki d gma-tneɣ Xlifa Ḥemma, d mmi-s n gma-s n Dda Rabeḥ. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Saɛid, asaman deg taddart-ik tis snat. Ad d-nini wigad akka mmuten, fell-asen yaɛfu Rebbi. Ad d-yazen Rebbi ṣṣber i imawlan, ncallah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Ih, tura a xuya Saɛid, nekkni, akken i d-teqqareḍ, tura leqdic-a yettkemmil, axaṭer mačči d tiyita tamecṭuḥt, mačči d tiyita i yezmer ad tt-ittu umdan. U nekkni aql-aɣ s idis n wagad-agi, ama d wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, wiyaḍ-agi, ncallah, ad d-iban, ad ten-naf. Ncallah. Tanemmirt.